Ahing sabok matam. Misi miraw kul tanadri. Tamya tel kul kunja singado loina maktum na hipnakri. Mangolda yongi mapalda lek libani pa singado sumangaire oirum tawna makota kulai budi paise haibu mami singna laiba haibu leiramde. Lapi mayom mangolda palita aduna laiba makoi singado sumangaire tumboy kaiboy tawragalai. Langam sothi aduga atopa nipa mani suyum mashitalai nipi sing imong daloy na thamli bani kulapi mangola dudum thadna kotna tumli bani urong kangu kimioy sing hingsabugum laba miha lakthi bado makutta timenta lauri thangjau yot pak pairi hairaga lakna bana makoi na sangba yaga da kudong saga ni khanba mafam yum singda sanglak pa hawre Kulapi mayong masyomdidi makoy amat na siyang lamde. Kausik karum da siyang ligi hay mo. Piktru mama masyana layni ba. Majarugi yung madom da siyang ngarang tau kibado. Piktru na ni majarugi masyasi na ni hay mo tawadi. Orong kangla kimi oising manam karakan ba yam na masyati ba. Majarugi mayom dalagli yana khalu khadigi pak tharaga lakpana mangola dudadi kana shulayamdre makoi yamna aine sing masidi thoaba matawrashi nakuta kulaida matiksana paibu karigumba angang masadu song thoraglabadi nangi yopak tun maki lawai lem phudu de yan thagadaban yan tharingai ser aduda nahak na paibu lauri thangjawduna amuk mabuk tuda phaung lengadabani ko timenta paibu na khang sida layu Aina, thonga si inna kanna nang khairagi. Aina, koi oh mariadun sintok naraga layri. Kit nami thongjin bana layri badun thonga si panakan. Manunga shomdagi boron thai thonga si sele khangmadagi yaroi haidun khongpak aduna mangol dhari mapandudagi tok haidun chan silak laga. Songshellage hekta thonga duda kawman. Bob lauri thonga. Kakbre khang. Majaro mikap thori. Mang oya hawi karino haidun mamit ingaw na layring anirak ohum kauksilak pada thong pakai rega paisilak masaru khang pre khang na hogali masiri phiba mamani haidun mioi mamai mamit phi amuna khumba phan chongsel liba makuda kulai pai ribu ore masiri yaru haidun masani pagi kisi thari bu lokphung ba phamung du dagi kom thanaga kangthong makhong adu da ki ribu madu bu lokthuk na ba haidun ma kan na lakne matam masiri tong ngadom dagi ma ke masam ta pa rega soro sing thokre ipari haidun masila du da sori ima ai thori si amuk te lokthok pi ima orong kanggu kilak ibani pa Ngasiri namasi nangi namang da hat patare gana ngarang nahang nakarita or kiwa nahang nakan mangamri yung batabani namasi suway ko misang na masasi bukang thon makong sida pulaga tamam liba ay lukrabi asa sisu nang ay koy da hato kaning liba natra yang liba midi nga do karino nasak adunanga Mauna mo oy na iyeng bada punging thuk lawa mo oy bani ay gidom oy ning lak nila hay dan hay mazaru na matin thoy law na ni padugi mamay gilo sitkat matin ga sitkat ini ay nakoy kariyang ni ay koy kungi kunjang ngarang purak kibado masigi piktru hay bese nakoy ni pay ni kulay do na thom sallo ni hat kinu lak na ga hat kada bani hay badi makoy o makto Jongsilaga yokok aduna kan lauri thangjaw makho aduna kan timin tagi masi aduna kan piktru da tap tang thori aduna chena pollingai da phur piktru su pambai leiti mahak phana kan na thuk na ba haiduna hot na bani adu mama na chena pha ki bana maram oirega na thok pangamti ang thola do lenge phakke aiduna tawi mahak leng pa madu makhoi ani humduna kan na puthari dagi piktru do maya dagi ikhen tare mama yumi tak phomgi da kam ngak tingai Shoro masaru do mayai ka do na singthok le haire lagra mayai ka ke kasel dom na kaukshan rung kangu kini pa do adu ko prap chen silaga masaru do buta tangi makhong adu kauro phudal oktabe na koi kungi kunja sing ma gi matam de libe de hengle na puru yo paiti haide na lairam libe du so amchat khwai de oktaba amani haiba nangi karam na oglam gani tabi nang di kang bara hai bo pu hai na kau shi
ꯐꯨꯕꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯨꯕ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯐꯩ ꯃꯖꯥꯔꯣꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯪꯒꯜꯗ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯪꯅꯣꯏ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯉꯩ ꯑꯊꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯪꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯪꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯪ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯞꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯞꯇꯉꯩ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯣꯄꯥꯛꯅꯒ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯄꯤꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯥꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯂ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯛꯁꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤ ꯑꯃꯨꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯁꯤꯂꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯊꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯥꯗ ꯀꯝꯗꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯐꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯀꯥꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯁꯤꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯦ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯇꯤꯟꯒ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜꯈꯣꯜꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒ ꯂꯦꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯟꯁꯟ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯥꯟꯁꯟ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜꯈꯣꯜ ꯉꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯇꯅ ꯊꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯁꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯒ ꯀꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇ ꯐꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗꯨ ꯌꯣꯄꯥꯛꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯁꯟꯕꯅ ꯏ ꯄꯩ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯤꯍꯧꯔꯝꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧꯔꯤ ꯊꯥꯡꯖꯅ ꯂꯦꯡꯁꯟꯕꯅꯤ ꯌꯥꯟꯁꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯛꯊꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯁꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅ ꯇꯥꯍꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯊꯤꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯂꯧꯔꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯍꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯜꯂꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯒꯧꯁꯤ marang amadagi ana kha awang lai khangla senabadagi pauthamaisu imung aduda maktumnu leibado marai bu fabana maki mayum phaudi yaurakti pauthamai bu hatkani haidana singna khiba ahaladusu wakhal oidabadagi pauthamai gi mayum masida mahak laklamdri atoba yum mamade sang kapna launa batabadi pauthamaisu thong hang tukbe haira maki loina bitu angang pamna kina sele nipa nang bungai ko haibani ama masida sien kin haibani ai thangale hobo ki jai angang musa siga ngai khune ni pi nangi muksida thongno jalaka leiramlone ngamoi ai ngamoi nipa lao mapure begi kudang paire singsi maki no pi ki pakapasi oda maksu khong thangdok pangam atoba imong aduda taduna leiba ngamdre makoi khulasi khuntak lan siga torobra kai gumba matawri hainasu masil lai soli pauthamai mabuk samjaba fataba wakhal khanba haitaba makhoidi fatalok sing haiba yeknaba sing sini hena khudum chalchilak bahor
ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯁꯤꯅ ꯀꯛꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝꯃꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯐꯥ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥꯀꯜ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯆꯨꯝꯂꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯒꯟꯅ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤ ꯀꯔꯣꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯥꯒꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯥ ꯑꯋꯥꯡꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯗꯕ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯇ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯒꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯗꯕ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯆꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤꯀꯣ ꯏꯁꯥꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯅ ꯂꯪꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯑꯥꯕꯨ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯔꯣꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯁꯨ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯀꯣꯔꯣꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪ ꯊꯦꯡꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯔꯣꯍꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ 이샤골이 만남 탁탁 동나 마요미에도는 남포다 sakri tauna nongsu mai kai deng ngasi di settaba yaroi haidana pairaga lai 이샤곤 tadi mandi phana kuina mayomi na haibada nongsu asomda payu yaramdaba adu mayomi sinan pamliba ningliba sidang thunglaba su thungallagi haidana aduma pairaga chatkhre nong na ngalaklabada tamya thel kholi lanjao hingori bani ba singado makuta laijaba yopak thangjo makhoisu loina hingol subada paiba khulai pairaga lage shekhi bani pa makhoi tara muki sangadudi 피범 싸다 싸다는 하람라바니나 마코이 아사우 카미 메호리 굴락비나 깐나 티에마다기 마코이 카라마 카이리 뽑닝게 파타라바니 아도 우롱 깡루기 미오이 싱가시리 굴락비나 항나 팅거 삐라바수 나시막 나트라가수 노무나 트라가 농모디 꼬이티 티라가 똥나 하도까니 하이든 싱가가 라이라라만 우롱 깡루기 미오이 싱 농알락라바니나 마코이 코이 마다이 탕바 아미아텔기 군자 싱바 싱가 용탕나리바 돕는 각람바도 농알락바디기 마요마임도 샹나리 Urung kangu kimiyo singado kiruk kulakpi hoy na lakli badigi kulla sida punna lay minarabasu makoy masada tongan ba yek na ba amaga lamba na ba landung oy na kallari urung kangu kimiyo singasin kulakpi do yama sauna makoy kulla si kulakpi ama oy na sanguk ni hayraga urung kangu ki ngarang ta karong kutum na tin kema masong pak nai dong ngang pak hal do pula lasan kau sok hal do no krem high gram na karem ka thai na bai mong ga thorak khula pina ahal su phana oire ngasi mak thok liba mikap mirau hodana khoi gi tam ya thel khulla sida nela leba si hal gi matam oiraba nahang na thohan liba ngak na tra hau sikti
na koi makata na mafama sida mikop amata pantana ay na layan ningdre kuda kasida na koi na piyom lagaloy na magsat kigadabani ay gitam yatil kulasi tado kigadabani maduna na koi gi apab oigani kariga man na koi na mikop asida yadrabadi ay gi wahaya makakang tau thakibada ay gi kunja sing inairoi sing na pulap sunglup oina na koi matum na hatok hangani masi ay gi lengraba wasang Orang kanggo ki ahal na masin kayo paydik na kulapi na haibiri ba siya umang latay ba kariwa ngarang ahing di mikap turok ba da mikap miraw kolgi makuldi yam na taki ba ni nakoy asyong aduga misi mina yaw robro hayri ba siya ay koy dalag lagawa kapiri ba siya kulapi do makyasing ni yin mapuro iba karong asida halak siya ba di hayo na ngay siya ba ni adugo yaroy daw ikan pau tamay do loy ba ni so the lang amadu sumangai makoy na pai ba khulai no thom thagada bagi sensi laga yansin gada bagi ngai du na leira ban ato ba kunja ni pa singa desu au o urung ka ko kimi oi sing angang ahal no pi angang khakna tumna halagi sini makoy na sin laga leira khulapi du kumna tumil le ala du makata re khulapi ai khoi gi urung ka lu asina madu sing du halam le khut tharam le hai bagi praman ga lai bira badi pibi hudo ay koy di ngarang si kulakpi na hayram madudagi yam na kiyang goy na yum dagi mapaw thok na dana lay na ba ngata aduga kulakpi na ayong anta si da laklaga lawailin puda laklaga kunjami yung shiram bagi su halam bagi su ay koy di hek taray na tay na badudi ay koy si huy gum na punglay maray ba hayring ay paksaraga ni hay bado madu ay na kanbi bra ni kulakpi kumde kulakpi da mamit kani yung magalay Kulakpi ngarang haibira mo wahay do ay koy su kulakpa karong atuna laksera badi maki pongning gi wafam do lauraga ay koy chat khraba su sacha khrage natraga na kulakpa ni yara basi laira basu laijage na khalli bani ngarang ahingdi mahay loy na tumnaraban kulakpi na akan ba wahay ngarang tharamo do dagi ay koy yam na ki hangoy na chachay paraman amat puthok piro mayam na yaraga ni matago kit nambiri basi ay koy kunja singna hatpani tupani haibage pramana mata pudhupiro hai adu sab chaba halam le tuplam le haibage mata ngasidam karai digi praman khulakpi do sauri prap changshil ga mahang ahal adu gi mamai oyeta makhut ani no pak pak hanjenan jan tha mata maside khangaudan haina roba tan roba leitan lak libani pa singadon makhut na painari timin tat lauri thangjo yot pak sing puthok naraga lairi bani pa ni pi ahalangang khakan rung tang ki mioi sing da thom chinra hat ko nga yauri khudak ka thomda maku ka pung sai manga ka matba ka pung se ga ina lairam liram chen tho rung kang ki mioi sing shu khulai phieng ga lairi bani na makoi ni pa sing shu masa hingna ba halawrage tamya thel khul gi lak ba kunja ni pa sing si bu khain yot pak timin ta aribat lauri thangjo puthok naraga amana yanchen amana hat tonari pau thamai so the langam makhoi ahum khulakpi siba shok na ba haidun khulakpi do kham tok laga makhut pai ri sing lag khulakpi ashom da lakpiro masiri kham ba yaroi dori khulakpi hala khudong saga da mafam da thayok shaki haidun makhoi ahum na kori question khulai pai ri urong kang gi myo sing songsen chok sel kado makhoi sing mathabak da thang lengsen hat maguk lawai len phut timin ta na yung silaga hal ga panyam hal khulak ni sok na bani haidun masad ikeng tai khudak aside ek da phiba mamat mong brio ma tanadre haina tanaba amade yada au op mat hatum makhoi tamya thel khulasi mong mari lamat tadre Sanga hatbogum, sanga kaktabogum, yaktamak pibam mamadani taw. Hanigi lerek pa kunja sing asin. Sari, hanigi lerek pa kun tamyatel kugi asema kunja sing di. Makut masakara makai di tuba, makut masakara singba, miyoy ngaktin urong tangu ki miyoy, paniyam na makoy na hali. Kudakshi. Madadagi, makoy mahay kinadala, lao kung kapaga, sinakiba siyo. Kulapi di supurak laga, khulakpi gi mayom sumang adu masa ikheng pungtai na sumang makong sang le tingtok laga pham pau thamai so the langa makhoi su phiba mama ta tamya thel khul gi aseng ba kunja makhoi tara muksu ngasi adu maksi urung kanglu ki miyoi phanyam yami ngasi sikre
ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯏꯈꯦꯡ ꯅꯥꯏꯃꯨ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯐꯨ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯉꯩ ꯀꯛ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞ ꯈꯥ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯊꯟ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯎ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥ ꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯆꯕꯨꯜ ꯆꯕꯨꯜ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯁꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯃꯊꯒꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯔꯤꯌꯥꯎ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯃ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯁꯨ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯅꯔꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯅꯨ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯑꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯌꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯊꯔꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯊꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯒꯅꯤ ꯇꯨꯡꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯨꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯏꯈꯦꯡ ꯅꯩꯃꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯇꯅꯗꯤ ꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯅꯗꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯪꯖꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅ ꯃꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯩꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯅꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯏꯃꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯏꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯊꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯁꯨꯡꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯀꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝ 8ꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯇꯪꯗꯅ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯅꯊ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯇꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯁꯝꯇꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯨꯝꯅ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯍꯧꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯒꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯪꯑꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏꯗꯣ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕ ꯁꯥꯂꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯄꯨꯡꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤꯒꯤ ꯂꯪꯑꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯟꯅꯇꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯒꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ
mapangal kallabasing ado khudak asida mahakna mangna wakhal sukthara lairamadi thongala sumna thokri aduga yumthong khuding da chatna lairak surakha launa yeknaba dong yeknaba numit yungbi langwan badu hat badu saruk yagda basing khulgi lampa asumda khudak asida leng thoraklo khulak pa ai isamakna paugse labani khudak asida leng thoraklo sapchana wa khanagdabani lambi likol yatkadabani ya haiden law mani tawriba matawasit sing sanglan ngambedunadi nipa sirunga wara karino haidena manigi matungda inari manairoibi kharasu inaribani khulak pigi matunga donda khudak asida nipa na ha mapangal faraba yangnaba maitiba pibada saruk yaje ge mamangi matamda laukhiba singna angak pa amagal loinan mayum gi loina mak sen thok naraklam khulgi lampak asomda ngihaki matungda amadagi ani dagi ahum laktun nipa phaniam de chillai manina makhoi myang gi mamang de lepnaga lakpa leptriba nipa singadu lakpa ngai mahanga haining bawa kaya haina punna lingjel manana karama pambai sijin naraga yeknaba numi ngi lango langdai oibadu lakshan sige khanagada bagi ngai dun lairiman ngai haki matungda makhoi purel khaugi nipa sing ayamang loina mak thoknaragai manina nipa mayam dugi mamangda phammagalai nipa sing ado mathang manau naina loina mak phajan chagrungna lampak adada phamle manigi manakta mahaki nupi sing sanglan ngambisuli khogi ahal oiba sing su tholak naraga yengli akoi badada manina asumna hai aigi nung siraba isilina ukunja singi mafamda ngasi aina haiga duryawa siri pungning yamna nung siba aigi dilaibak thiba amani numisingum tare ni sada thaktana aina ibado mahaki laibungda thawni pare set pasu aigi asoiba yaw khibanara khangde ibado mahakna thawjan biraktri aigi famda ibado mahaki mayek makoy do sina biraktri masipum namak ai isagi iralni haidna aina khanjaduna ibado bu thamoida pungningsda sietna ningjaraba matungda ngasiri ibado mahaki mayek makoy isamakna phangdrabasu aigi famda leitrabasu kunja isilina usinga amata oina lingjen manana yeknaba bukaram namai thiba pisige haibado khanaba aina kauthoksaban nipa man hawalaklaga khulakpa haibiro nasana nai oiba ai khoidi khawrang le karam na thabak asi pai khachigi e khutsi mareng satlabani adugum laba lamlaki sa ka isunat taba numit umbi saklon man basi baduna ai khoida awa pina kuina laibasi nasana nai ai khoi yengma ngamjaro khangru laiba ngamjadi hairge taro inao hausik ai khoina khangle madudi bukau khogi chaurba shurung adugi manungda shangkre haiba shurung adugi manungdigi thoglak adubu ngasi takriba akiba fanglaba konjela duna takpadi maha shurung adugi manungdagi thokre natragana thoglakadawre haidan takpa simakni ai khoi khara chatle hairaga bukau khogi shurungdagi thokhibagi mami laibra haibadu yengrasi karigoma thokragana atopa pambayama khoina sinba langba tabani adubu thoglamdri haina khanba tarabadi mahakpa thoglakka matamda yarau lang thaklaga phanaba ai khoi singadaba adudi khulakpa lang adudi ai khoina karamna sagadaba hairege taru lang apikpa saba yaro ai mi oi bai khoina sa lang phabada saba sisinaba lang aduni yar mamangi matamda aina khangkhiba lai koyom lai matik mathauna lairaba sa oirabasu mi oirabasu lai oirabasu maduda fawba nathokpa ngamloroidaba achauba thori makhala makhak lai thori asi magi koloi minglendi kanglup khuding makna tongan ba koloi minglen kaya thone thawai thori thon ba su yawi yoling thori thon ba su yawi thori adudi ai khoina lai thori haidna khangnarasi thori adugi hawpham aina khang mafam aduda chatle hairega ai khoi isilinaw kaya siga loinana thori adubu kaklurasi yalurasi thori adubu yana kakna purak labadi karigumba numit ungbi asina thoglamnaba taragasu thoglakpada phanaba langana thakpa yai
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯁꯝ ꯃꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯆꯔꯒ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯒ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤ ꯂꯤꯕꯤꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯦ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯎꯗꯦ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯃꯤꯜ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯅꯔꯦ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯄꯪꯍꯧꯗ ꯍꯧꯕ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯕ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥꯗꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩ ꯈꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯈꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯅꯤꯅ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯨꯡꯕꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯪꯉꯨ ꯂꯪꯗꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯕꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯨꯍꯟꯕꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯛꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯗꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯅꯪꯂꯕꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯨꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯩ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯩꯅꯥꯒꯣꯜ ꯐꯪꯅ ꯅꯥꯔꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯄ ꯇꯤꯟꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯥꯁꯤ ꯇꯦꯛ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥꯒꯣꯜꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛꯀ ꯊꯛꯅꯤ ꯁꯤꯕꯝꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯪꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯅꯩꯃꯨ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯟꯊꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯊ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯊꯧꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯊ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯁꯨꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ
피방 아마디 오이리 안강 픽트로시 마사기 미울리 온드라바다 닝사 소르 홀락트라바다 마샤루 어두디 앙하우비가 빵각 오이리 kanna kap laudna kap lambadagi mapi sedum tan kap lambadagi mak short thingbugum kap auna thing madudagi thanglaban kupta masagi mai thongadu makut aduna nan mafam da iya siba kadana mamai mamit nakal nama khom kut pom leibadu madudabu yengna imagi bungo tumu ayana masamaru ipa phamakai masagi saina koga na thaina 마사도 tumbu sumlibani haidan angaubi amagum tawrega lay matam masida kap lawbugi makhola makhak takibugum tawi haidan makhoigi yumgi yumlonnaba nipi amakhak changi phibam mataram dream hangna sangke yenglobati maya ka thogum makai karinu tawriba sibu haidan mahaksu mangola somla tholaga urau tharau laikai kana laibagi haidan Kudak nipi kara sanglaga masaru madi masagi mong matawadu yen maraiba tida ko masaru na haksi haina pum namak mamitagi mapi tawa wabdigi wasyak lapa masaru ni ngasimu masasi mihul laitre siri haina makoina kalli mamasi mathadagi masasi basi mun mangamdre law mangamdre Kuala itu maklay, manak ta amata sang bayadi, huy na ngarang ang bugum nangang lagalay. Karana buyeng mangam gudaba. Mapuroy badasu, mamang imatam na, kaya wajak rabani mamay tang patabalam chat, sing da salubagi, sikri. Lehori ba mama masasidi, apfa balambida kong tang na mapuroy basu masagi maral na sijaki bani kan wana lay sirakuni numitago miyeng na masasibo. Adu masasi na mihul thol yaurabada siba oirabada mamadudi khudakta wakhal soikri siba masadu bukona adu mamitadi mapi tari maithong na mamon noklabasu imagi bungo tumu haidun shona mathada mo kisina ko imagi bungo nang puklamra se imapuk pitaki haidun masadu mabuksu am inbi sao Miyeng bahay bang namdre, uraw taraw na amukasu, sang naratay ba miyoy singado, karay kam nakapnari. Masibo yeng hay libra tahoy libra hay na, magway kulasi, yeng lo bukuding, tengna ro bukuding da, mawang marilama ita tadri. Mama masa kay na ba, matay manaw kay na ba, lukrasing na masing hingat pa hay bro tokli. Adobo, sarag asida, magway kulgi kun jamatan. Tamyatel kulgi kun miyamatan. Makoy kulla sibung ngagliba lining thawgi laibung ngadom na setlaga khairam luge thawni parai siluge haibagi wakhal lama talayramde maramdi mashi makoy maralna thogan bani haidana khallagalai maramdi kulgi ahal oiba singi maralna thogan bani haiba sida adumak tainaraga leiram amangi matamda amaiba tolena haibaduma yada al singadun Karisu tauroi changjapam pigadabani haiduna pirubadagi pumnamak thoganmani laina nati haiduna makhoi wakhalda leirami laibu miraibagi wadi natta thawni parai setbagi wakhal amata leitri kullasibu mangak phokna ngak thok piramba lining thodu leitrabad khunja sing si turai rei selle anam aha sure wakhal mabudi marok sing thokdaba haibadani oiri masi khunbu ko libil lining thaw lining bibu Nirairabadi, lining thog liring biduna. Kulladu butadok laga chatkiba tarabadi. Karamba pibam du kullaman oihaugi haibaduni. Ngasi tamya til kulla thogliba. Orum kangluki miwoy singdi. Ngasi digi. Makoi pibam ama amukke na shatik. Hingori mama koi di. Shirabasu pulap sigan. Hingba tarabasu. Tamya til kulgi kunmi pumnamak hatokani haidal. Sak yung na kankraman. Nakala maromda makoy mamangi matamda pibam sadana sikraba makoy kulladuna thanguna thamlamba lining tho sana khangelgi mitamadudi laplu mapamaduda napi kayana su songjelak isanga thang makai adumak pom targa lay makoy na kumjelama napi singwi kaya su pungkang kang manak adu isangka na to pambi kaya song khalang nongdum na khinduna lay onthok mawong amani makoy mafam asida tawri basi Tamya tilko kullamani haidana yeng haidri
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯪꯖꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯉꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯧꯊꯥꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎꯁꯤ ꯅꯇꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯇꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯒ ꯈꯥꯝꯇꯤꯛꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯁꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅꯒ ꯊꯦꯝꯗꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯅꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅ ꯁꯦꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯏ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯝꯃꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯔꯤ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯂꯥꯔꯣꯜ ꯇꯔꯦꯠ ꯊꯥꯅ ꯂꯥꯔꯣꯜ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯞꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯝꯂꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ngasi asiba sang oina uribasibu kaino haidana kapnan mihaki matungda makhoi asumna kuina leiba yaro khullasi sum awng amadi oiribanina mathau mangam taurasi haidun khulakpina pauthamai duda engit piraga hai madudagi pauthamaina makhoi nipa kharada makhol mawa tahandabina kuwa sannaba haiduna sillangla matamasida khangudana makoina lay khangpu asigi maikai tamna ngawruna ba usik amakak karam usik no haibidi khanangda masada su mangal naibagumna su taw khara la makoi khulgi nongpo asomdigi khara khaptuna pairigala masil duda khonglibadu su lam khununa kru haidina khongbuga chama kanam chu thati para paisilak le hairaga pictrogi mahaki mathabang apaduda usik aduna tonga lam khunu gumna su taw lam khunu makti mandi majaru adusu aigi isagi mathakta karino kanano khangdaba usik asina tonglari makhong hamjimna tare sine he aduna ta khulak bidun atai singado tomina layu masidi mawung amani haina to sungu makhayel ita amukta ngaiko ita aigi sasi yengo usi asina kari su tawroiba ita si amukta tumina layu haina masing maso nai makyaga siktan usi kadudi usi kadun pictrugi mathabang paadu tonglaga matuman prang haina kama adu usi kadu khangauda prang haina nongpo asum nong phaidna chatkri mihaki mikupta pictru wado mak ningsha shor holakli mayam singa ngakpan kauna fu asiki matakta larol tari su tharabo pianga usu kupseluro angang asin karino ningsha shor ga chaung holakli basugo haya aki basu pungnar majaru de ingutpi angang si mamangi matamdagi asamba angang nati maduna mahang asumna amu cheng laiduna hinkalakpada aglaibu usegadun mathwai hapirambasida aikhoi ngakningai oide haina hai tamya thel khullasi angang asina karegumba lambi lamyatun tamya thel khullasi hanagum
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯈꯥꯝꯇꯦꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯥ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯕꯣꯝ ꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯦꯛꯊꯛ꯫ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯒ ꯂꯥ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯃꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯔꯨꯗꯤ, ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯣꯟꯈꯥꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯏꯃꯥ! ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ, ꯅꯨꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ, ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛꯅꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ, ꯍꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯤꯔꯨꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯈꯨꯄꯨ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯪꯖꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯊꯛꯂꯨꯔꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯜꯃꯝꯃꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ꯫ ꯃꯆꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯆꯣꯊꯦꯜ ꯂꯥꯡꯉ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤꯅ, ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯨꯕ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ?